Ача-пӑчасемпе ӗҫлеме чӑтӑмлӑх, ҫав вӑхӑтрах хавхалану кирлӗ. Шӑпах ҫак енсемпе уйрӑлса тӑрать те Раҫҫейри 2020-мӗш ҫулхи чи лайӑх воспитатель конкурсра палӑрма пултарнӑ Марина Васильева. Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче вӑй хуракан ҫамрӑкпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ачасене кӑсӑклантарас тесен яланах шыравра пулмалла. Кулленех тавра курӑма аталантаракан, пӗлӳ шайне ӳстерме май паракан хӑнӑхтарусем, ӗҫсем ирттермелле, палӑртать ҫамрӑк ӑста. Марина Васильева шкул ӳсӗмӗнченех хастарлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та паян вӑл хӑйӗн тивӗҫне тупнӑ темелле. Ачасемпе ӗҫлени хавхалану кӳрет, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма вӑй-хал парнелет, тет воспитатель. Чи кирли вара – ачасене чунтан юратни. Ҫакӑ ҫеҫ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама май парӗ. Ӗҫтешсем вара пултаруллӑскерпе чӑннипех те мухтанаҫҫӗ. Эпир Марина Сергеевнӑпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Пирӗн садикре ҫакӑн пек пултаруллӑ воспитатель ӗҫленишӗн ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем мухтанаҫҫӗ Марина Сергеевнӑпа. Пермь хулинче иртнӗ конкурс финалӗнче тӳресем ачасемпе ирттернӗ занятие пахаланӑ. Воспитатель ачасене мӗн пӗчӗкрен укҫа-тенкӗпе перекетлӗ пулма, вӗсене шутлама вӑйӑ мелӗпе хӑнӑхтарма меслет тупнӑ. Ҫак хӑйне евӗрлӗх ӑна лауреатсен шутне кӗме пулӑшнӑ та. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Бахтияр Велиев.